রতনমণি থেকে, খুশি কৃষ্ণ থেকে শুরু করে শ্যামাচরণ ত্রিপুরা, অলীন্দ্রলাল ত্রিপুরা থেকে সাসলান ত্রিপুরা পর্যন্ত bo jaga chwng ukulata. Sudu chini somaj, chini bisingo unity kwrwi. Sorkar tabuk chubagwi chwngno eibhabe ekta sundor poribesh, lokkho lokkho rang khoroch khai rwkha, ei jaga phaibo chwng nijerano tisai rwnani chwng bujiya. Uansuknani dorkar. Ei je kherebai mwsamung, oneke salai tongo, ang khnakha. Jokhon mwsa musuk wngnai, tokhon nainani phainai bo. Chwng jodi o bebostha, o Buisu utsob nono chwng jodi sorkari swikriti khairiya hinkhe, obo koidin chini uddog bai obo cholinai? Chini dukho tongo, tabukbo chwng Delhi o chini kherebai mwsamungno chwng phunuk maya kho. Jiten da MP wngkha, ang MP wngkha, karon oroni rajyo theke, rajyoni chini oroni montri sabha, tribal welfare department, kuno ekdin borok jotodin na porjonto siddhanto laiya Tripura rokni kherebai mwsamungno Delhi teblu phunuknai, oro mwsa rwnai. Ang MP wngphung ani bo khomota kwrwi, Jiten da bo wngthangjak, bo hoitoba obo hai chesta khaijak. Tabukbo chini baki tongkho. Oboni bagwi sobo dayi, chwng dayi. Ang nungo Kokborok Divos jokhon Agartala go program wngo, teblu wngo, bibhinno chini borok o somoyo dorshok hisabe thango, kintu participate khaiya. 400-500 chini chhatro chhatri tongo, prai 1000 kachakachi. Tabukbo chwng unity phunuk maya kho, united ya chwng, oboni bagwi obo rwkhe maya. Rachamungni jogot, Parmita Reang no tubui ma rachap rwgo, ma mwsa rwgo chwng. Chwng gorbo khaio bini bagwi chini 19 ta somprodaini bising kaisa. Dhananjay Tripura chwngno ringnani dorkar kwrwi. Hongso Tripura chwngno ringnani dorkar kwrwi. Somaj age nijeni yathai bai bwchanani jotesto somoy wngkha. 1989 ni simi tini hinkhe bwswk wngkha? Koi bosor wngkha? Chini Tripura Chubalai Buthuni boyos? Jodi borok hinkhai songsar wngwi, kaijagwi, bwsa bwtwi onek torkha. Taile 30 bosor, 35 bosor bo chwng tabukbo chwng nijeni yathai bai niji bwsa maya. Oro sorkari khorchai lakh lakh taka khorcha khaiwi ei je bibhinno stall khai rwkha, suboni bagwi? Obo hai khe chwng tongna bagwi? Oboni protekta uddesyo chini tongo, obono khaimani. Oro chwng chini Nuatia somaj, Riyang somaj, Khotriyo somaj, Murasing somaj, bibhinno somaj tongo. Borok chini oroni je nungoi borok borokni somajo tam barta telangnai, ekbar wansugwi di naikha chwng. Kendriyo montri, tribal welfare, bukung bararokni unnoti khainani bagwi je doptor, oboni montri, bini oro chini dabi dawa chwng kuno memorandum keu rwya. Customary law ni bagwi mukhyamantri no moukhik saka chwng ekta written rwkha, ekta copy bini dei rwna nangmani tini anusthanik bhabe. Cultural Academy di nang na tama nang abo chini bini dei rwna nangmani. Ei elaka ga aro chini bagwi college di nang tama nang abo bini dei rwman kha moso. Ekolobbo Bidyalaya di aro nang. Keni bokhorogo tani phaiya abo. O elakani bagwi, oboni bagwi no chwng masago maje moddhe. Tripura rok onek songkhago, 2.5 lakh. Ang MP ani sonman dei tong. Ani sonman dei tongno. Ani loge officer rok tongo, SDM tongo odino. Police officer rok tongo, aro onnanno officer rok. Boro tongnai chwng. Kotodin cholenai obo hai somaj? Emotion ar sentiment. Madai manno maya jephung bulai khe bulai gara nai phung. Ain bo bujiya, kanun bo bujiya. Phole ei obostha. To somaj ni somoy phaikha. Bibhinno dik no twi wansuknani. Sudu ei sei tini 2 din Buisu utsob wngkha, somaj onek develop wng thangkha, bul wngnai, tabukbo wansugwi naidi, chwng jotoni ula takhuk. Oro taisingo salaikha Darlong community. sob theke kom only mane prai 11,000 something. TCS officer Tripura rajyo jodi besi tongkha khe Darlong community. Thanga Darlong Rashtrapati Puraskar mankha. Tripura rok eto bango, koijon Rashtrapati Puraskar ni bagwi chwng bumung pathok mankha? Koijon borok lai Jiten da MP tongphugo prostab rokha, ar koijon borok lai ano phai Reboti chini obo hai rasamung kwrwng tongo, nwng bono Rashtrapati Puraskar rwna bagwi sorkarni deyo nwngbo suparis khaidi hinwi koijon ano sapaikha? Sayakho. Sadi, oro jodi keu tongkhe ano sajak hinwi. Koijon sakha? Rajniti onek kisu salai mano. Reboti Tripura no Bangladeshi banai pai mano. Rajniti, rajniti ni jaga ma tongnai. Reboti Tripura Bangladeshi wng mano. Kintu bobo muya chagwi Tripura Chubalai Buthuni samung tangwino o jaga phaio, o jwkno ang kok sana mungnai. Kaje ang aro bisi kok larwkya. Buisuni joto gam tongdi dabi kheyo. Kintu chini sanskriti bo onek unnoto. Chini customary law tongo. Chwng jodi laibumano naikhe hwnkhe itihas no. Raja 183, 84, 85 jon chwng jodi raja no chwng hisab phung khaikhe, ekmatro chwng agi okrarokni jodi chwng jodi swngwi chwng jodi mano hinkhe obono hino Tipra. Oro chwng jara tongnai chwng joto nijeno Tipra hinwi gosio. Ekmatro chini ei dopha tongo jara jonmo logno theke tabok porjonto chwng chini ei title nobo paltokya kho, chini rinai risa chini kok nobo chwng paltokya kho. Sob theke puraton sanskriti, kacham sanskriti ni agini simi poriborton khe no jodi romwi tongo hinkhe obo chwng. Kokthai wngthok, masamung, musumung, sudu kherebai musamung, ei je oro masai thamani Goria 22 tal kago, ekta item ya, 22 ta item, 22 ta tal, 15 talmani rasamung, honnwi hottam, salnwi saltam, rachai bo rachai paiya. Obo hai somoni oro tong, bo dopha tong. Eto kisu tongmani poribo, keu keu chwngno sago, waisa sago Nuatia, waisa sago Kwtal, ei sob karone chwng hinjago. Ei sob tongmungni bagwi chwng sajago. Ektu atmo somalochona dorkar, nijeno nije ani bhul bo jagago chwng wansuknani dorkar wngkha. Kintu onnanno iye theke ei somaj daio sob theke besi tongo culture wngthok, nini language ni iye wngthok, tini traditionally chwng bokono iye khaikha ba, bo jaga ulata unsukjak. Oro bwswk jora rokha, ang kha khaio 2000, 2500 ni upore chair tongo. Ang odino samani je ontoto udbodhoni onusthan jokhon mukhyamantri phainai ebong last porjonto, last bokta kok saya porjonto ei elakani Tripura somajni borok rok, chini society ni borok rok o chair o achuk khai 3 ghonta khai 3 ghonta achugwi chwng ekdom paiya sak bachaya. Taile chwng bertho. Chwng tabukbo obo hai khe somajno chwng kok khwna rwmaya kho. Ani oro Delhi o tin jon thangkha, oroni convener Charu Tripura, ani da okra, General Secretary chini Toruni, Naran, Delhi o thangwi ano saka, nwng to MP, onek montri no nwng saka hinkhe phainai. Duijon montri kok rokha phainai. Khana bo BL Barma DoNER ni montri phainani kok rwjak. Bini kaisa guruttopurno meeting, tini no bo ano confirm khainai. Tini bisesa tubuno twi phaikha. Twi phai ang sudu i buisugo tujakya. Dhalai jelani DM office, obo wngkha Bharat borshoni 112 ta jela tongo, sob theke unnoyon nongjakya, ulo kalaijak, uklo kalaijak. Jolo Shakti Montrok ebong Jonojati Kalyan Montrokni montri. Tripura rajyoni itihaso prothom kuno kendriyo montri Dhalai jela phaiye obo hai bai review meeting khaikha, obo ang tongmani bagwi khairok mankha hinwi ang kha khaio. Nokni jotoni ashirbad bai. Twi ni obostha barai, deep tubewell, bibhinno jaga mini deep tubewell je chwng twi rwi tongo sorkari bhabe, obo bwswk jora implement wngkha. Agami dino paharo, gramo barai khe chwng twi rwmanai rwmaya, oboni porjalochona boithok. Jonojati ekdom joto jaga bo chwng obono number one romo, tarpore Jitendra ni Sabrum. Othocho chwng nungwi tongo, jekhane chwng sob theke shikkito wngkha, iye wngkha, o jagano chini Chubalai Buthuni onusthan chwng khub mane osubida khlai. Emo ani kokya, ani obhigota ebong joto mane nai ani kok bai Tripura Chubalai Buthuni jara samung khai. To kaje agami phainai sal rogo obono wansukna nangnai. Chini aro bo onek kisu demand tongkho agami dino. Customary law wngthok, aro onek kisu bibhinno dhoroner dabi, chwng school khuluknani chinta khai tongo. Agami dino school onumodon mannani khetre, school ni grant mannani khetre, DoNER montronaloy tongo, bok sahajyo khaio. Oro onek khela dhula, o jaga sujug tongo. Oroni ek dui jon cherai aro 2 bosor age national level o thwngnani thango. Ang majhe moddhe sago phaidi jogajog tongdi. Central government ni chinta dhara tongo agami bosoro, phainai koyek bosoro pura Bharat borsho deyo prai 1000 Khelo India kendro, mane sports complex thwngnani bagwi infrastructure bibhinno jaga khai rwnai. Taile chwng jodi omono twi chwng jodi wansukya, chini somaj wansukya, chini cherairok neshagrosto, sob theke nwngnai chanai thanago romjaknai, drugs bai romjagwi jail wngnai. Ang koi thanai 26 January ang Kamalpur jail o ang visit khaimani. Ang lachi thangkha. O jail ni je jailer, bo ani classmate Amal Debbarma. Oro 90% jara bisingo koyedi obo wngkha bukung bara. Ang kok saka koyek jon bai ta, ta hinwi romjakha nwng, kaisano khun khai phai romjakha. Silai bai romjagwi ma phaikha. Aro kaisano hai khai khaikha. Tablet phalnani thangwi romjagwi ma phaikha. Ei Tripura somajni wngna nangnai ble. Ani bo wngna nangnai ble, bok bai baksa. Bo somoi wngnai, barai khe wngnai. Reboti Tripura bo nangya, Jiten Chaudhary bo nangya, Dhananjay Tripura bo nangya, ar kaisa bo nangya, o kam no sobo khainai. Sachwlang da majhe moddhe boi sapuk maya chwngno sago. Bibhinno jaga salai TRI ni madhyome bibhinno jaga go chesta choli tongo byaktigoto bhabe. O jaga chwng bwsa khai khe tamoni chini obo wngya wngnai. Onek kisu tongo jeta chwng wansukthai kintu chwng wansukya. Hoitoba ang nara nung mankha, pumang nung mankha, ba irokio volunteers ni leaders wngkha. Ektu mwsalainai, musuklainai, buisuk paikhai. Ei je moncho, iro je oporiskar wngnai, kagoj potro wngnai, obono poriskar khainai borok tongglak. Ang Chubalai Buthuni general secretary wngwi ani obhiggota tongo. Onek moila wngnai, Swachh Bharat, obo sorkarni kaisa scheme se tabuk. Poriskar porichchonno tongkhai chini no lab. Obo kaisa school, oro koyek din pore, o buisuni pore no abar school wngnai. Chwng obono jodi ses khaikha, oroni teacher, oroni chhatro chhatri, sobo tai hinai buisuni bororok haikhe nosto khaikha. Ekdom shuru theke last porjonto chwng jodi chinta khaiya, porikolpona onusar kam khaiya, ekta program ni pore ekta somalochona, aro se chini somaj ni bumung nosto wngnai, hamya wngnai, obono chwng wansukna nangnai. Ang to taklaini pore ebong ang sago agami bosorobo jodi obohai jodi o onusthan khainai hinkhe kendriyo montri no ang le aro ringya. Buisuni bagwi ang le aro sohoje meeting khaigeraya. Chini oro kom se kom 500 chini jubok volunteers tongna nango. Sob theke Dumasora wngkha Tripura rokni somajni bisingo sob theke sikkito romjago o elaka. Phainai bisa nukhungo jotoni suk shanti phaithok, joto bai mili tongna nangnai chini 19 ta somproday, aro bibhinno somproday, bibhinno dhormo, jatini borok bai chwng tongna nangnai, chwng kiyo somajni alada ya. Oboni bagwino tabuk sorkari swikriti mane o Buisu utsob jotoni bagwi. Oro wanjwi phaimano, sikam phaimano, onnanno somprodaini borokno chwng aro bisi khai tona nangnai agami dino. Somajpoti rokno chwng agami dino barai khe sonman rwma, risa rwgwi aro bibinno iye. Chini buthup, Tripura somajni emon tam manwi tong. Oro jemon chini Madhya Pradesh ni takhuk ebong Rajasthan ni takhuk chwngno oro puruskar rwphaikha, oro dhonuk rok, iye rok rwphaikha chini takhuk Dhananjay no MLA no. Chwng bono ta rwnai tabuk? Uansukna nangnai chwng. Chwng ta rwkha ang siya Sukulai Buthuni torof theke. Taile uansukna nangnai. To kaje phainai din rogo taklaini je bhul truti, obono chwng songsodhon khaiwi chwng aro agokna nangnai. Joto gam tongdi, jotono khulumung rwgwi okrarokno ani kok samung irono mathakha.